I apuestui si derin dongje di Jesù e i contarin dut ce che a vevin fat e ce che a vevin insegnât. Alore lui ur disè: Vignît fûr di man, tun puest cidin e polsait un pôc. Di fat, chei che a vignivin e che a levin a jerin tancj, che no vevin nancje il timp di mangjâ. Alore cu la barcje a lerin intun lûc cidin e fûr di man. Ma une vore di lôr, che ju vevin viodûts a partî, a capirin e a scomençarin a cori là a pît di dutis lis citâts e a rivarin prin di lôr. Dismontant de barcje, al viodè une grande fole e i fasè dûl, parcè che a jerin come pioris cence pastôrs. Alore al scomençà a insegnâur tantis robis. Ma vignût tart, i siei dissepui i jerin dongje e i diserin: Il puest al è fûr di man e al è tart une vore. Mandiju vie, che a ledin tes campagnis e tai boscs dulintor a cjolsi alc di mangjâ. Ur rispuindè: Daitur di mangjâ vualtris. I disin: Vino di lâ a comprâ 200 denârs di pan par dâur di mangjâ? Ur dîs: Trops pans vêso? Lait a viodi. E lôr, dopo di essisi informâts, i disin: Cinc, plui doi pes. Alore ur ordenà di fâju sentâ ducj a cjaps su la jerbe verde. Si sentarin cussì a cjaps di 100 e di 50. Po lui al cjapà i cinc pans e i doi pes, al alçà i voi viers dal cîl, ju benedì, al crevà i pans e ur ai dà ai dissepui par che ju dessin fûr. Po al fasè spartî ancje i doi pes fra ducj. A mangjarin ducj fin passûts e a cjaparin sù 12 cestis di tocs e ancje cualchi pes. Chei che a vevin mangjât i pans a jerin 5000 oms. Subit dopo al obleà i siei dissepui a montâ te barcje e a lâ denant di lui sun chê altre rive, des bandis di Betsaide, intant che lui al mandave vie la int. Dopo di vêju mandâts vie, al lè su la mont a preâ. Rivade la gnot, biel che la barcje e jere tal mieç dal mâr e lui al jere di bessôl a tiere. Viodint però che a jerin scanâts a fuarce di remâ par colpe dal aiar contrari, sul cricâ dal dì al vignì viers di lôr, cjaminant sul mâr. Al varès volût passâju. Ma lôr, vintlu viodût a cjaminâ sul mâr, a scrupolarin che al fos un spirit e a tacarin a berlâ. E di fat lu vevin viodût ducj e a jerin spaventâts a muart. Ma lui al spesseà a fevelâur e ur disè: Sù mo, o soi jo, no stait a vê pôre. Po al montà cun lôr te barcje e l'aiar si cidinà. Intant che lôr, dentri di se, a jerin plens di marivee, parcè che no vevin capît il fat dai pans, che anzit il lôr cûr al jere deventât plui dûr. Passâts di ca, a rivarin a Gjenezeret e a cjaparin tiere. Però, a pene dismontâts de barcje, un pôcs di lôr ju ricognosserin a colp, e passât fûr par fûr dute chê regjon, a tacarin a puartâi dongje i malâts su lis civieres, pardut là che a sintivin a dî che al jere. Pardut là che al jentrave, tai borcs o tes citâts o tes campagnis, a poiavin i malâts tes placis e lu preavin di podê tocjâ magari dome l'ôr de sô manteline, e chei che lu tocjavin a vuarivin.